Riding in Tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Ngunyan po aldaw na Sabado. Pitsa 5 ngunyan ka na December 2020. Pag-araw ka ng Sabado, riding solo lang kita. At sa tuyang partner na sa pagpadiskanso, kaya kita na magkiribanan na digdi po sa Riding in Tandem, mabot ng alas 9 ng aga. Pag aldaw na Sabado, chulo-chulo kita. Papunta taning good morning sa tuyang mga parantabay. Kadakol kita nga mga bisita ko niyan. Kaya si Ribot ang mga politician, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, maabot si Senator Di Cordon, maabot si Senator Manny Pacquiao, maabot pa si Miss Universe Catriona Gray, sinima pa po ng mga bisita from Metro Manila, dirigdi sa Tuya, at siyempre sa ng Tuyo, manaumaning ayuda para sa mga naapiktaran ka na sunod-sunod na kalamidad, digdi sa probinsya ng Camarines Sur, siriman sa entire Bicol region. May nagkarabutan mang kitangon niya na tulong ang mga bisita. Ang Tuyo man makiumapot sa SSS. Katakot kayo ng problema kan sayang mister na sa laog ng 28 taon. Dahil po da nagkaigwa ng tultul na hulog sinda sa SSS. Nagkatrabaho sa sarong gravel and sand dyan sa area kan ang dating daan yan nakikumapot kung ano po daan maray digdi sa problema kan sa iyang mister, kundi sabi ko man ang pinakang maray niya ako kaya magdulo ka mo direkta na sa SSS at ang aning sindaan mag-advise kung ano ang dapat nilang gibuhon. Sagod ko na naman dapat para makuha nila ang magkakanigong mga benepisyo sa laog ng halawig na panahon na pagtrabaho sa sarong gravel and sand dito po sa Bagong Bayan, Sur, Naga City. 28 taon na daa. Ano niya ako ni minsan nagkulibat si mister mo kung napano ta dahil malaman pigulugan sa SSS. Iyo man niya na membro man, kailangan may mga bulan, may mga taon na mayong hulog. Ay niya ako di, kuya niya, dahil pwede yan. Garo man sana niya ako yan, dahil mo pig membro. Kung manig din niya ako mo sa OKPM, mas maray nang magdirekta na kamo sa SSS, tayo yan na pwede makatabang sa endo. Kaya garo sa Lunes, mapasirin na sinda sa SSS. Balikan tayo ng mga bisita tang maarabutan nyo niyan, sa itinerary ni Senator Manny Pacquiao, si Pacquiao mabisita inot sa Kapitolyo. Siyempre, makurtisiya ki Governor Mings. Sagod at siya na hapon, mabisita sa May Katmon, Milaor, sa San Antonio, Milaor. Excited ang mga taga Milaor, baad ma-experience nindo ang tatak ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao baga, pagkatapos ka ng mga seremonya, magpilang niya si mga dapat magpila. Ang alalay ni Manny Pacquiao, may darang kahon, may darang bag. Kung ubos na ang logan bag, ito na naman kahon. Yan. Kung minsan may mga sarong papila si Manny Pacquiao na nagti-3 milyon na iwaras niya. Manarang ribo, arasado, manarang ribo. Kaya, baad man lamang ang tatak ni Manny Pacquiao, manamitan kan mga taga-Milaor sa pagbisita ngunyan aldaw, dyan sa Sendang Banwaan. Ay, ano ni? Guru sala sinapindot ko. Sala sinapindot ko.
O yan, yan. Dapat pala si itaas. Si Yan. Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Padagos ka na Riding in Tandem, si Miss Universe, Katrio Nagre. Yan. May kuyan man na may lakaw mandigdi. Hello, Ma'am Olive. Good morning. Okay, Tabi. Dave, good morning. Siring man sa tuyang mga paraan tabay. Nasa linya ngunyan si Councilor Lito del Rosario. Ini-incorrection sa kahagadan kan transport sector igdi sa laog kan syudad ning Naga kung no arena sinda tutugutan na magkuaning duwang pasahero. Garo igwa ng date ang LGU Naga. Aramo ta daw yan kay Councilor. Councilor, good morning. Live po kita ngunyan sa Riding in Tandem with Dave Doliano. Good morning, Tabi, Manager Olive, at Dave. Dave, ikukumot na taga ki Catriona at mapa-airport ako ngunyan. Ayo. Masabat kami, ako baga bilang Director, Vice Chairman ng Red Cross Camarines Sur Chapter, kaya ako ang natukangan na magsabat naman ki Chairman Richard Gordon. Mga anong oras maabot ang mga bisita tatabi, Konsyal? Alas 9 po ang tinagsa ko yan, kan sa mayang administrator, alas 9. Kaya ikukumusat ka, Dave, kukumusat ka ki Catriona. Oyo, ano man ang pinakang lakaw ni Katrio na digdi sa lugar ta? Kaibanan po siya ni Chairman Gordon, pag taon ng mga relief, hindi po sa Calabanga, Tigaon. Dahil pag-aisip ko po mabalik ng Catanduanes, igi po sa Tigaon, may kakapira pong ginatos sa pamilya, igi sa Calabanga. May mga lugar po na duduman ang sinda. Then sa hapon, pasirin po silang Catanduanes. Sa relief operation po ni Campin Federal Cross. Opo. Ano po yan? Itong typical na si Katrio na makapot man kan patos na yan, dangan may picture-picture taking. Kabali na yan sa programang Arga. Opo. Isa po nag-invite sa duwang iyan para makadigdi sa lugar tatabi Kangaban. Kuya po yan, Tabi Dave, araw baka unindok, naan araman ka Manila na ang Camarines Sur, Catanduanes, mga probinsya pong nawaan kang nangalaan kang bagyo. So, parte na po yung relief operations kang Philippine Red Cross. Actually, kanakol na pong pagpataraduman sa Catanduanes, bagang nakulao na barko kang Red Cross, siya wala po taduman. Then, hindi po sa Camsor, mananao po ng may cash assistance po, pero po kang relief, ito pong cash assistance sa more than 100 families na na-identify na nanganaan kang bagyo. Opo. Ano po si Katrio na sa Red Cross? Ano, director o endorser o model? Garo endorser po siya. Araw po baga nindo. Pag mga araw kayan, garo ambassadress of goodwill. Kaya manan po siya kang Red Cross. Opo. Konsyal, digdi kita sa kahagadan kan transport sector. Ano rin na po daw pwede magpaload ng duwa digdi sa Naga? So pa po, yaon ako naman sa opisina ni Mr. Gil de la Torre. Pigiling ko po si Ordinanza na ipasarkan sa Gunian. Permado na po ni Mayor Son Ligacion. Ipapublish natin today maluwas po na ang publication Webes na hapon. So, Biyernes po pwede na. Biyernes pwede na. Apo. Yan next week, ano? Iya po. Kaya po, tabi kayan Dave ang publication. So, alatunta po ang pagluluwasan kan periodiko. Sabi po sa ko ni Mr. De La Torre Sugma, Webes na hapon po na maluwas ng periodiko. Opo, malinaw po ang nakapalaman na sa ordinansa na duwang pasahero na A15 saka dahil nakaipuan sinda magsaraliring tao, tabi, Konsyal. Iya po. Tabi Sir Dave and Ma'am Olive, yung po si pagdeterminaran kan sanggunian, base po sa endorsement kang IIT solution na pigindas ni Mayor Ligacion, kay Vice Mayor Nene, asin figure line po sa sanggunian panlungsod. Opo, dahil ka na kagawad para abadaon taram kong sibut ka na ngunyan sa pagsabat ki Miss Universe. Ikumusta mo na lang ako. Oh. Iya po. Sabi ko na ako, kumusta ka ni Double D, David Doliano. Ito nga tagahanga mo na pirmi kwense mo nakasubaybay. Salamat sa Dave, Ma'am Olive. Salamat po, marinaga po sa kabos. Opo, thank you, Konsyal. Siguro pag tinutuon ni Konsyal na kumusta ako, masabi si Katerino, sino ba yan? Iniisip ko pag si Kagawad Lito, totoo bagan sabi Ma'am Olive na, oy, Miss Universe, kumusta ka ni Dave Doliano? Sino ba yan? Yung ipagsusulit na yan, ano yan? Oy,
Sasabuton pa ni Kagawad Lito de Rosario si Catriona Gray at palibasa Miss Universe, napiling ambassador of Goodwill. Pag may mga lakawaan Red Cross, yaon man siya, mananaw pala ng grocery item, saka may cash assistance. Duman sa sangkatos na piling pamilyang interong napuruhan, kan tulong magkasurun na bagyo digdi po sa lugar ta. Kaya bunggang-bunga at pamalugod apresyaron kan mga kababayan ta ang pag-aabot kan sa tuyang Miss Universe na magiging down to earth da, makaput man kan mga kuya na yan, mga relief goods, dangan may picture taking. Iba ko sana dito sa lugar ta ko di pati na duman sa Catanduanes. Pero ang pinaka lamag ta ki Consuela de Rosario, ito makayumapot kita. Kuno rin na itong legal na ang pagpalunad ng duwang pasero. Aprobado na po pirmado na ni Mayor Ligasyon, duman sa sanggo niyang panlunsod, aprobado naman. Magkakaigwa ng publication, madalion lang palan. Ang publication matatapos sa maabot na Webes. Yan, sa maabot na Webes, tapos na ang pirang aldaw na publication. And by Friday next week, pwede na magpalunad ng duwang pasero. Ang mga tri-mobile driver digdi sa Naga, duwang pasero, 15, di 30 man ang sarong biyahe. Sa kanina kinakaipan mag-ago, magtugang, magparamilya, dawa isay, dawa day magkabistuhan. Basta duwang pasero, ang saro sa sidecar, nasaro sa likod ka na driver. O yan po ang inaprubaran ka na sanggunaan na panlunsod ka ang Siyudad ng Naga. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Alas 9 Tandem. pala ng pag-arabutan kan mga bisita ta dyan sa Pili Airport, kaya bunggang-bungga dyan. Siguro may mga banda pa, masabat sa yung mga bisita. Ako nung nasa ropang report sa luwas. Bangon Banwan Report. Nasa linya sa tuyang Manila correspondent, si Darius. Hello Darius. Good morning. Kami na Darius. Thank you very much, Dave. Good morning. Good morning sa kabus na nag-aantabay. Ngunya na pagkaaga. Baritaan ta ka naman muna na ngunya na aldaw, bisita ka na Camarines Sur, si Miss Universe Catriona Gray, si Senator Dick Cordon, saka si Senator Manny Pacquiao. Yan. Oo, kasud ba, Dave, halian sa probinsya kan Albay, si Senador Manny Pacquiao. 1,000 pig panaw sa Lambang Saro, dangan may kuyan, itong grocery item, magas, sardinas, noodles kay bando man sa 1,000. Oy, ang pamibiyon ka mga tagadigdi, abuton madakan manarang ribong yan, Darius. Ay, permim paldo, Dave, ang tulong alalay sa likodan ni Senador Manny. Perming paldo ang nag-agang patikang kwarta, may nakaistorya sa ko naman sa probinsya kan Albay. Una mo, lagaanan lang ning ko yan, pinatos na dahon ning natong, pero kwarta ang laog. Kasudma, duman sa Pulangge, may dagto sa kuyang informasyon, nagkaigba duman ning ko yan, Turulakan, Garo Stampit, grabe, si Aragawan, dan panahon ni Senador Manny Pacquiao, tamala si Vice Mayor Campulanggi, pigbimirana ng mga kandidatong gobernador sa Albay. At yan ba si Senador Manny Pacquiao. Kaya yan si nangyari kasudma naman sa probinsya kanda Albay. Adig Dave sa Metro Manila, ngunya na pagka aldaw, kang nakalipas na Webes na banggi, ang Metro Manila Council sa pahinginot ni Mayor Edwin Olivares kanda Paranaque, nagpaluwas na nin pahayag. Katako din duman sa naging baranggaan pahayag kan Manilay na departamento kan sa tuyang gobyerno, ang DILG as in DOH, PNP, baranga duman sa kuyan, pagpaluwas sa mga minor de edad, 17 years old pa baba, kung tutugutan na makalaog sa mga shopping malls. Ang Metro Manila Council nagpahayag na bawal, de pwede. Dai tutugutan na magluwas o magralaog sa shopping mall ining mga minor de edad at pwedeng ang rason kan Metro Manila Council, mga mayor sa Metro Manila,
baka magdagdag pa ininin kaso kan coronavirus, imbes nagbababa na digdi sa Metro Manila. Sa 17 alkalde Dave kan Metro Manila na miyembro kan Metro Manila Council, halos gabos 17 ang nagpabor na ibawal ang mga minor de edad na magluwas sa indang mga residensya. Ngunyan, napaabuto na Pasko. Bilog ng December hanggang 31, mientras na ang Metro Manila nasa irarumpakan General Community Quarantine. Kaya yun ang sa indang pahayag, asin ang si Isay na minor de edad na madakop niya sa luwas, ang dadaraw sa indang harong, ang magurang, iyo ang didisiplinahon, iyo ang tatawanin na padusa, kung padagos na magpalkar sa kasuguan na ini, ang si Isay na minor de edad, na yung ano yan, ipagbawal sa mga shopping mall, digdi po sa Metro Manila. Ang PNP Dave nagsugo sa indang mga tawana pag sinda maikot sa mga matataong lugar, sa mga plaza, merkado publiko, mga palengke, igwan na sinda ning daradarang sarong metrong kuyan, bala, stick, na pag di nagsunod duman sa 1 meter distancing. Rarapadoon. Agaro ko yan, style India. Bigla na lang papalagatubunan sa imong likod at dahil nga nagsusunod sa 1 meter na physical distancing. Kaya yun ang ipinaluwas ko niya na pahayag kan PNP asin man kan Metro Manila Council. Ang curfew ngunyan digdi sa Metro Manila, hinirana dati alas 12 nin matanga hanggang alas 4 nin maumagahon. Ngunyan alas 12 na nin matanga hanggang alas 3 na nin maumagahon. Hinirakan mga alkalde sa paagikan mga ordinansa sa lambang syudad na pinagpile kan pagkabyembros kan Sangguniang Bayan, panglungsod digdi po sa manlalain na lugar sa Metro Manila. Inot na nagpautob kay ni Dave ang syudad kan San Juan, sinundan kan syudad kan Pasig, asin man ang syudad kan Marikina, asin si ibang mga syudad nagsurnudan naman sa pag pautob kay ni pong alas 12 matanga hanggang alas 3 ng maumagahon ang curfew hours digdi po sa Metro Manila sa mga oras na ini. Mientras tanto, Dave, ang mayor man kan Valenzuela sa pagi ni Mayor Rex Gatchalian, nagpahayag, nagpatanid sa management kan Metro Pacific Corporation at magpuon na magkaigwa o pasunod ining pagbuktak nin radio frequency identification sa mga bihikulo. Halos aral daw na lang dyan sa may toll gate sa Valenzuela kang North Luzon Expressway. Pero minsan nang gurubot ang bulos kan trapiko, nagsasakripisyo sa tuyong mga kababayan. Dahil napapakarahay kan management kan Metro Pacific Tollways, asin nagpatanid si Mayor Gatchalian na kundai, mapapakarahay kan Metro Pacific Tollways, babawion. Si Saindang itinaong business permit, ninhuli po sa perwisyong itinataw kay ni sa mga motorista na nagagamit kay ni pong tollway, dyan po sa may Valenzuela, dahil tirong ikinalintar, asin ikinaanggot kan alkalde kang nasambitan ng syudad. So yan Dave, ang mga pangyayari digdi po sa Metro Manila, ang kamugtagang kampanahon, medyo malumlong, asin malipot, dara na siguro kang pabuto na Pasko. Halig din sa may lugar kan Pasig para sa OKFM, Darius Miguelio, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Darius. Yan po ang pinagasarong mga bareta kasutuyang Manila correspondent si Darius Biquillo. Diyata pala na duman sa lugar ninda sa Pulangi, kan mag-abot si Manny Pacquiao, nag-stampede ta gusto nang aralan mo saon si Kwarta. Ang bilog na paguna, may mga daya abuton na kaya nakasiribot. Yan. Out pa man lugod digdi sa Camarines Sur, sa Milaor, pag pinapilaan mga residentes, itong pilang laylulang na dahil mag-aragawan tagabos sa abuton, in connection na kaining desisyon ka na Metro Manila Mayor na ang mga minor de edad dahil po tugutan na maggalaog sa mga mall,
ay aninot na tatamaan kayo na ining Jollibee sa kaan McDo, pati na iba pang sikat na fast food chain. Tayo ning Jollibee, McDo, nagkakaigwa ng gulping customer, pag may mga aki na agdaw na sa mga magurang. Ay takunan mga magurang mismo, dahil mga parakarakan dyan, makan yan dyan sa gutuan, saka sa pansitan. Habo kayan mga chicken na yan, dahil na bagay sa hawak nila, saka yan mga soft drink na yan. Ano meron nung agit-agit yan dyan ng mga aki, na kaya nagkakaigwa ng grabing binta, inaagdas nila kasi ng mga kaakian. Ay ngunyan pong main ng mga kaakian na maagdas sa inda, ay papano na sa inda nga dakulang benta, lalo na ngunyan pong Christmas. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Bangon Banwan Report! Bago kita maghanap buhay, isa na sa linya Ma'am Olive. Kununtan sa rupang report sa luwas, yaon sa linya si Ernie. Hello Ernie, good morning. Dave, good morning. Good morning po sa mga naghihinan nyo. Para lang kauan moral ko niyan kan mga STL collector sa siguro sa Imperial Province ng Camarines Sur. Kasod ba nagresibisin na nin bonus. STL, mga STL collector. Ayo, kauan moral linda kasod ma na pahaldasan kan management kan STL. Sa libanan nga ni ang sarong STL collector, depende pa rin sa kwin sa taya. Kung haralang kauan pataya mo, dada kulaman sa imong mariresibi. May pangaral pati, nagka-makinilya. 3,000 pesos. Yan. Pero kung ikaw itong malas-malas na kolektor, ba ada ikaabuto ng bonus? Oo. Itong mga kuyan lang, si Cabo yan. Itong meter, garo inabot pa ng ipigat 300. Yan ang karayan man sa inaban kan CL dahil naduhulan man din ng pamasko. Yan, bakong bakit cash? Sani, good morning. Kasin ko si Sani Marfil. Anong namamatikan sa Arcaibo Victor, tapos man mahal na. Nakula kung tabang man sa muya na natawan mang kaming bonus, mga kaibalang ko kurog maman, yung lang po ang inahagan ng yan, natabang kami. Sana ano da yan, Christmas bonus yan o garo insentibo lang o 13-month pay? Dahil po bonus po ninda na 10 month kada taon. Oh, depende kung gulping mo Depende po sa pataya. lao. Oh. Oh, pag dakula kang ingreso mo, dakula man ang sa'yo makukuha. Halimbawa, nag-ingreso kang 20, dakula po dyan mo bonus. Oo. Sa hiling mo, ang pinakadiit na bonus na na-receive, mga gurano? Sa kuya po, 3,000 lang po 25. Nag-bimil man lang po kaming panlaw pagkaka-aga. Depende po sa laog. Yun. Sa iba po, darak po lang si bonus dakula man si ingreso ninda. Ayun. Maray man palanta, igwa dawa para paano. Gamon po. May pang Noche Buena. Ayun po, gamon po. Narahanda. Ayun. Primo, yan. Ang primo ko kaya may guson. Tapos talagang... Uy, maray pa pala si mga parapataya, may 13-month pay. Itong mga regular na mga empleyado sa saradit na kumpanya, Mayo. Iyo. Kaya, ugma, dapat arugod man ng STL, nagtatao man incentives, nagtataong bonus sa mga empleyado. Sa bagay, tama man lang, nagbumurutor man ini. Tapos, gaan naman talaga ang bangka. Imagine mo, hindi sa binuwaan guguan sa lipanan. Sa duman sa proper, sa duman, tapos hindi sa may south, sa may highway, taro, igdidaa, nag-200 plus. Ang sarong gugulo yan, pagkaaga. O, subo mo kayan. Kaya dapat lang na magtao man in pahalnas, bonus sa mga empleyado, agabi ang kubran. Sa sabihin, kung 250 man sa sintro, 500,000. Yan. Damot na maray ang ingreso, kaya tama lang na tawanan nito mga meter, Cabo, kan STL. Yan din ba sa itong report, din po Sir Marfil. Bangon Banwan Report! Salamat, Ernie. Maray pa pala ng mga parapataya, mga kabo sa STL, inirabot ng bonus daw para paano.
ay si mga regular na mga empleyado tadigdi sa mga darakula sa radit na kumpanyang pribado ni Singgunduling Mayo at pirming ampig sa sarotan lugi negosyo. Kaya mayo nga kitang maitawang bonus sa lugi negosyo ang STL pala na depende sa kwartang ilinaog mo. Kung ika itong mahigos na magpataya na dakula kung magdaraning ingreso, dara dakula man na sa imong bonus. Kung ika medyo malas-malas na parapataya, kadidiit, diit man ang sa imong ma-receiving bonus. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iwana kita nga 6 na minuto makaaga na sa 8 ng aga digdi po sa Riding in Tandem at yan mabalik kita sa programa Mahanap Buhay Lang. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre ay yun na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsehal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni De Asis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nagiimbitar na magkairibanan po kita sa pagselebrar kang bulan kang mga kaakian asin pag-asigurar kan sa indang mga kamugtakan. Ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children katuwang ang mga BCPC sa Lambang Barangay ang nanginginotan sa mga aktibidades na madadalan via online. Kaya sa tuya pong ilike ang NCCWPC FB page tadigdi madadalan ang mga aktibidad. Kinakaipuhan ta po ang satuyang paggiya asin pagantabay sa satong mga kaakian lalo na ngunyan sa panahon ng pandemya asin kalamidad. Ini po giraray si Konsehal Elmer Baldimoro nagpapaabot na digdi sa satong maugmang lugar prioridad ang pag-ataman sa mga kaakian. Pag yung mga bakot-bakot mo. Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Ang lokal na gobyerno kan Sudanin Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application. Tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. When things get too crazy, I always take a break with whiskey. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor perfectly suits my taste. Kaya chill muna tayo. Embassy Whiskey. Drink responsibly. Long day? Chill muna with the smooth, oaky flavor of Embassy Whiskey. Drink responsibly.
Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Okay. Tapos si tatay inuubo raw. Okay. Si ate naman masakit daw ang puson. Okay. Nay, ba't puro ka K? Kasi, may K ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Tapos na ang problema mo, lalo mo niya na tag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral, Bicolandia, Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral, Bicolandia, Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad, hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dance to the hashtag Asimkilig Dance Challenge! Asimkilig, meron ka ba? Asimkilig, never pa! Asimkilig, gusto ko pang kumain sa sinigang na loob namin. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, plaque lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Luis and Alex for Rexona. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba. No to chamba, chamba. For 10 times more protection from Asimpawis than regular soap. Use Rexona every day. Kung kailangan maging wise, dito nasa Surf mga mistis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kayang-kaya. May dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active
Mega Laki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap. Creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Padagos ka mong nagtatabay sa OKFM, miyembro ka ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Iguana kita nga 18 minutos sa pasado alas 8 ng aga. Digdi sa Reading in Tandem, may kasabihan baga na bubun nga ni burabod nga ni nga naatihan, yan pa daw kang yung kwarta. Ay kanto baga, kanto baga ni Stanley Manny Pacquiao, unlimited. Hala, pirila sa nakamong pirila. Dawa pauro-turo ng pila, magsaradiring tao, nagpipirila, sige lang. Kung inarisa ni Manny Pacquiao, garong niya, ako ang day maagwan tanig di sa laban na yun kaya ngunyan po, hinirana, si Manarang Ribo, yaw na sa grocery items, yan. Kung day ka hagupo ng grocery items, di makamansang Ribo, ta naka-ayon na daban. Inda kung anong style, pag digdi niya, pag waras ka na sa iyang kwarta. Bangon Banwan Report! Balikan tayo sa ito yung mga pag-iriba sa luwas. Yaon sa linya si Carlo Baldosa. Hello Carlo, good morning. Hello. Mag-apod ka na ng girarita kasubago, nag-apod na pagal na garo ka kukontinuar ka sa ito yung hanap buhay. Kaya ibinaba giraray ang linya. O mag-apod ka na ng giraray Carlo. Ana oras, iguana kitang 20 minutos, makaganalas sa 8 ng aga. O ipaabot ako pala ng happy birthday. Nag-birthday si Professor Mike Padua. Ay gulupi kitang utang na buot ki Professor Mike at pagpanahon ng kalamidad. Ang pag-asa, dipisilon makontak. At sinda may oras lang na dapat pong apudan, magsala, Manila o Legazpi pa. Saka ang update, binabasa ninda, yan niya alas 5, valid, abot alas 11. Kung minsan niya unan bagyo, ang binabasa ninda, ito pag-iraray, preparado ng update ninda. Kung minsan saralto na, si Professor Mike talagang plakado. Kung nahayin ng bagyo, yaon niyan sa iyang satellite. Kaya paabutan taning happy birthday. Nagbe-birthday ngunyan si Professor Mike Padua. Yan. Saka si EL, si Edwin Lara. Nagaro habo na magkunsyal sa Gatchiterena, mayor na sa Gatchiterena sa iyang target tayo man sa nada. May garo may nako ang kuyan, mag-asumir kan sa iyang gastos na bilib sa iya. Kaya from kunsyal garo ma-mayor na si brother Edwin Lara. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Padagos ka na Riding in Tandem, duman sa mga naghahapot kung ngunyan po da legal na ang pagpalunad ng duwaday pa, pili pa kamong multahan. Dahil pa tapos na publication, na matapos Webes,
ang aktual na implementation ka na ordinansa mga Biyernes. O kaya dahil na muna ka mag-pwersa ta mamulta pa ka mo ng 2,000. Bangon Banwan Report! Nasa linya si Hil de la Cruz. Hil, good morning. Okay, Dave, thank you very much. Maray na pagkaaga sa tuya pong mga parantabay. Kan nakaaging aldaw, saro ako na naapudan kira tabi kita Dave na mag-witness sa ginibong pag-serve ng search warrant kan mga kan in National Bureau of Investigation diyan giraray sa may party kay niyong Isla Season o si dating Isla Season na sangon yan pag-apod ng Pamilya Sagrada. Ano man ang papil ka ng taga-radyong na-invite na mag-witness sa Hill? Ang kuya kay Tabi Dave, dapat sa gigibo na search warrant kay Puhan sa pag-rekisa sa harong. Igwaning elected official o barangay official, sarong taga-media and sarong taga-DOJ. Sila ang maserbing mga witness habang ririkisa ang mga gabos na mga kagamitan sa talagang hinuhuruluan ninda yan, mga bado sa aparador, mga bado sa kahon, mga kung ano-anong mga kasulok-sulukan dyan, talagang hinuhuluan ninda yan. Ngunyan sabi Dave, ang sa ginibong search warrant, duman sa harong kaining certain Arnulfo Comprado alias Kagawad Nold na naon dyan sa Zona 7, Sagrada Pamilya, Barangay Piña Francia, kay Ciudad Dignaga. Ramo sabi Dave, ang mga operatiba talagang dahil sila nasisiruhan, may nakukuha talagang mga ito bagang mga heat shield transparent plastic sachet ning shabu. Talagang di nawawaran kay dahil na sabi baga para dahil mapasupog ang mga operatiba, kanaklan dyan nagtatanom na ng ebidensya para dahil masayang ang pag-search. Sa bagay tabi Dave, sa lado kang National Bureau of Investigation sa NBI, dahil man sila pwede makapagtanom ning ebidensya. Dahil nga kaya nga may mga witness nga ni itong barangay officials, itong taga-media sa kasarong taga-DOJ. O kaya yan, talagang pinapahiling, kung may binubulat-lat man kaya bagang halibang pouch nga nahiling, bago yan binubukasan, ikaw po nga kitang nakuha na pouch, kaya nga inihilingon niya nila bubukasan ko na. Araw kaya na ginigibo ninda. O kaya yan, sabi Dave. Oy, kung itong ko yan, may sa Magikiro ang kamot na ipapiling I have 2 hands, the left and the right. Mayong laog, pero pag iguana, mayo kaya. Yun ang dahil sa aram. Pero sabi kan NBI, lalong-laro na ni Sir Bong Intia, ngaya, dapat nga mga mata nindo, kaya ngaya, haning marigmat, kamo ngaya ang mga witness. So, kaya yan, sinasabi ni Sir Bong Intia, pag nakakagawa ng operasyon. Nakmalit tayo na igwag na kwasa na sa harong kanyo ni Arnold Comprado ning apat na heat shield transparent plastic sachet na nakuha, saka itong toter, itong mga gamit sa gamit kang shabu, and saka itong mga residue, itong mga plastic sachet na may mga residue pa nga na ginamit na ninda. Kaya si mga nakuha duman sa harong kana pig-search na nibigdi sa Naga. Kaya yan po, arog pa lang ako kaniya pag-search sa ako, 2 bisis pa naman ako naimbitaran ka na NBI na mag-witness sa tira kanong yan. Kaya lang sabi Dave, may nakuha akong informasyon, nagaroda sa pag-abot kan hearing, pero aabutan ka man ng subpina para mag-attender ka ng hearing sa husgado. Oras na danguguna, ang kaso, kantong pinag-search na yan. Kaya yan, Oy, baad pa kuyang ko man, patukawon ka man sa witness stand. Magsasabi ng katotohanan, parang katotohanan lamang. Upo, maupo ka. Yan. Wala si O dyan sa pag-search kan, sa pag-serve ng search warrant, tingko dyan yung mga surubahan, ang mga kunya, ang biruan niya dyan, ang mga pulis. Talagang ang mga pulis, dahil matugot na mapasupog, pirmi nang yung may makukuha dyan, sagin mo ngayon masabi, I have 2 hands, the left and the right. Papailing pa na si kamot na mayo ng laog. Pero arat yan, may
Kay kuya na. May shabu na. Oh. Iguana ang naka-epip. O dumang kita sa kuya na, dumang kita sa pag-witness mo, sa pagtuko mo sa witness stand. Hill. Nawawara si Hill. Magapod kiraray ta napuputulan sa imong linya. Dumana kita sa haputong ka na court interpreter na magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Anong yan si mga nahiling mo? Anong aldaw? Anong oras? Sa lugar? Serbian search warrant. Kaya may briefing man yan sa sendong abogado kung ano ang mga sabihin mo. Igwa na kita ang 27 minutos sa makaganalas sa Utsuringaga. Digdi sa riding tandem, magapod ka na lang girarayhil ta napuputol baga sa imong linya. Inaapod ang tagirarayan na converge gulpian ko nyo yan. Gulpian na uyam mo yan. May mga medical student ko niya na nag-aadaling medisina, palibasa day osuan face-to-face, nag-aadaling pagdoktor sa tubangan sa nakan tablet, sa tubangan kan cellphone, itong sendang professor yaon sa Manila, sigan nga lab na mo, charismatic. Ngunyan, si mga estudyante maning nagdadangog, paano kung mayong signal na pirmian internet, kaya nagkakarap-karap si mga medical student kung sa lugar igwa, madurban sinda, garo mga kondinadong kalag, na dahil nagagauntok, dahil nga nina ako kasi signal, ito pala na si Professor Raninda, sige nantaram, may mga lugar man na may signal, may mga lugar na mayo, kaya si mga lugar na mayo, lugi si mga estudyante. Dahil manuparan ko na baga ng pahina sinda, pigihiling ko pati Ma'am Olive ang libro, kan mga medical student, abang hibog. Igwa pa lang kayan 6 milon, igwang 7 milon. Ay nag-lecture na si Professor Ninda, kung pirang pahina na naubos, ikaw man naghahanap pag-iraray ng lugar na may signal, lugi, si ibang mga klase mo, nakanorood, may kang nanunudan, tapirming mayong signal dyan sa sayandong lugar. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iwan na kita ng 29 minutos sa makaganalas sa 8 ng aga. At yan po, balik kita sa Riding in Tandem. Good morning na lang sa mga naka-tune in sa Facebook. Facebook Live kita ko dyan. Boss Jonathan, take it away, Boss Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Babareta, Wais at mura, serve Babareta, ang Wais choice.
Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Barbareta, Sir Barbareta, ang wais choice. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Pork na pork pa more pag munggo ay may nor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Ang munggo ay malinam ng pa-more pag may real pork cubes ng nor. Sa 5 pesos mo sarap ay more. Pork na munggo with nor pork cubes. 5 pesos, SRP lang. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabango pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado, kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Mabangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Mabangon tayo, Purot natural to. susulong tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Mabangon tayo, Nescafe Classic. susulong tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Good hair day or bad hair day? I hope it's my lucky day. Good hair day! Woohoo! Good hair day! Sige pa! Bad hair day? Don't leave good hair days to chance. Kasi pag simpleng shampoo lang, kulang. Use Cream Silk every day with 100% more nourishing power versus previous formulation. So you get straight and sleek hair every day of the week. Results may vary. Good hair day! Good hair day! Good hair day! Say no to bad hair days with Cream Silk. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Kung bahala, may Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka lang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. From Surf, kayang-kaya kang protektahan. Malinis ng labada, fresh wais at mabango pa. Tanggal na kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangot fresh ang wise pa. 550 SRP na. Buot mi pong ipaisi sa gabos na miyembros konsumidores kan Kasorek 1 na unraffle na dapat gigibuhon sa December 16, 2020 pig-postpone in huli sa sunod-sunod na bagyo na nagtama sa to. Ini po gigibuhon na sana sa January 19, 2021 sa Kasorek 1 main office sa Puro Batya, Libanan, Camarines Sur. Madali sanaan paagi para makakuha ng raffle tickets. Enot, bayadanan sa indong October, November as in December bill on or before due date. Ikaduwa, ang mga premyo iyoan minasunod. First prize, 50,000 pesos. Second prize, 30,000 pesos. Third prize, 20,000 pesos. As in 5 fourth prizes man na tig 10,000 pesos. 10 fifth prizes man na tig 5,000 pesos. 30 consolation prizes nin cash. Bagas as in groceries sa kada banwaan. Ang mga detalye siya sa Kasoreko 1 website, Facebook, area offices as in magapod sa 0929-378-2074 kung igwang kahaputan. Mos na kita! Bayad ng amay! Maski sa ina-authorized payment center kan Kasoreko 1. Pwede sa Bayad Center, Land Bank Online, sa main office, area offices, collection centers, backups, BAPAS o buyers.
Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan, namamanhid yung mata ko, yung balikat ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Portia Andrade. Sumasakit yung ulo ko. Narinig ko sa radyo, Santon Plus. Sinubukan ko magamit. Ngayon, yung ulo ko hindi na sumasakit. Maraming salamat sa Santon Plus. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ang lokal na gobyerno kan Ciudad ng Iriga sa panginginot ni Mayor Badil Yurobi Alfilor naglansar kan iContact Iriga City Contact Tracing Application tanganing madaling mainformaran ang sisaymanan nakiribanan kan sarong nagpositibo sa COVID-19. Ini para makontrol ang posibleng paglakop kan virus sa satuyang komunidad lalo na sa sadiritang pamilya. Please help us, please cooperate, and let us be one on this. Thank you very much po. Keep in touch, mag-iContact. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag-Lady's Choice macaroni salad na. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Piliun ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya dai madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatul na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal-an ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang pampremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Gusto ko, okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Ready in Tandem. Panagos ka na Ready in Tandem. Buwan na kitang 21 minutos bago magalas 9 ng aga. O di man sa mga pag-iribat na diskubri na kung ano ta nagaparaputol-putol ang sa inyong apod, ito pala lubat ang cellphone na sa inyong pinakapodan. Kaya sinaksakan na ng charger, ining pigapodan ninyong cellphone. Kaya mag-apod na kamo, ano? At nadiskubre na kung ano ta nagapara putol-putolan sa tuyong linya. O ikuliwat ko, duman sa mga gusto manggana ng nutsibi na package, mag-ready ka mo, mahapot na kita aratyan. Grabe ka, simpleng hapot. Piga para simplita lang, para masiguro tang si mga nag-aapod, nagsasakripisyo, kadadayal, may premium man talagang makuha. Ini nga sa tuyang nutsibi na package na pwede kang mag-spaghetti, pwede kang bihon, pwede kang pansit gisado, pwede kang magsalad. Kaya standby lang ka mo. Isa nasa linya. Kung nantadawaan na linya, si Carlo Baldosa. Garo ka ulayan DSWD. Aramon ta kung ano ang panibagong package na pig-alok ninda
sa mga biktima kan na kalamidad digdi po sa Bicol or na digdi sa probinsya ng Camarines Sur kung dati-dati mga pa grocery items sa ingon yan may may materialis na para sa pagtugdok ni mga kumpletong harong arukan shelter assistance program o iguana kayan. Kaya yang kabus maaraman ta sa pagikan interview sa mismong regional director kan DSWD. Yan. Mag-apod na kamo pati na si De La Cruz na naputol arapo na kamo. Bangon Banwan Report! Hello, Mama Oliva. Good morning. Okay, Dave, good morning. Siring man sa satuyang mga paraantabay, nasa linya ngunya si Regional Director Arnel Garcia kan DSWD. Aramon ta daw ang padagos na pagtabang kang DSWD sa gabos na mga taga Bicol orog na sa probinsya ng Camarines Sur na nadanyaran kan sunod-sunod na bagyo. Regional Director Arnel Garcia, good morning po. Live kita ngunya sa Riding and Tandem with Dave Duliano. Hello, Director. Good morning. Ay, good morning po. Good morning po sa mga ating po mga taga-pakinig at ang ating sa OKFM. Magandang umaga. Director, ano-ano po ba ang mga bagong tulong ng DSWD sa ating mga kababayang sinalanta ng bagyo? Ongoing po ang relief assistance po natin for Super Typhoon Rolly at saka Typhoon Ulysses. Actually, ang food items na nabigay na natin ay umaabot na ng 80,225 or 41.5 million. Ano po? At nakadistribute ito roon sa 5 probinsya except Masbate na hindi naman naapektuhan na masyado. Ano po? Sa non-food items ay nabigyan na natin na umabot na tayo ng 38,423 at again ito ay mga 29.2 million na ang ating nabibigay. Ang food for work o yung ibig sabihin nito ay food packs po per family at may katumbas ito na trabaho na linisin yung kanilang barangay at lugar ay umaabot na tayo ng 35,576 food packs or about 17.3 million. So overall, ang non-food items natin at food items natin ay nagkakahalaga ng 88.1 million na ang nabibigay natin. Ito yung summary ng assistance natin. Ano po? Doon sa casualty, nakapagbigay na tayo ng cash assistance. Ito yung sa mga namatayan at 10,000 per namatayan per family. So meron na tayong 120,000 na nabigay. Ang AX, yung Aid for Individual in Crisis, ay about meron na tayong 4,493 na number of beneficiaries at lumalabas na 22.3 million na yung amount na ating ay nabigay doon sa total natin ng Aid for Individual in Crisis. Director, yes po. Yun po bang mga beneficiaryo ng purpose? Dumating na po ba ang kanilang mga allowance? Darating po yan na scheduled. Wala naman hong problema yan. Alam na ho nila yan. May oras yan na nire-release yung land bank. Hindi ho na-delay yan. At ang nangyayari ho, even yung walang cash card, pwede namang makuha over the counter. Dito po sa tumatanggap ng mga cash assistance, paano po ba pinipili ang mga recipient, Director? Bali, kumukuha ho kami ng listahan sa LGU, tapos kami po mismo ang nagbabalidate para maganda. Kasi minsan, yung mga naibibigay ay hindi naman tama. Halimbawa, partially, totally pala, or totally, partially, or hindi naman pala sira yung bahay, o kaya bahay bakasyonan lang, o warehouse, lalagyan lang ng bodega. So kami na po ang nag-a-assess at kami rin ang nagbabayad.
Opo. Yeah, thank you very much, Director. Marami pong salamat. Opo, mga tugang si Director Arnel Garcia kan DSWDO. O ano man ang sabing mayo ning narsibing tabang gikan sa gobyerno, labo-labo palan. Igwa ning cash assistance, igwa ning shelter assistance, igwa pa naman sa mga nagadanan. Nagadanan pala sa panahon ng kalamidad. Igwa pa ning ayuda na DSWD, apwera pa yan, katong regular na allowance sa purpose na maabot sa tamang oras, sa tamang panahon. Kaya mayong gayong rason na problema sa ito yung mga kaymanwa. Oy, maapod na kita ha. Makuha na kita ng anong number yan, Ma'am Olive? Yan. Si mga mapartisipar, digdi na lang sa number ni Ma'am Olive ta lubat. Ining pig-apodantang cellphone na permanente digdi. Ining, Sir yan. Anong number? Mag-apo na lang po kamo sa 0950-137-1305. Alat, 0950-137-1305. Yan. Uturon ta ha. 0950-137-1305. O yan ang hapot. Ay grabe kasimple kan hapot na para ganahon talaga yun sa tuyang Notsibi na package. O yan, ano po ta, grabe ka simple, mag-dial 0950-137-1305. O yan hapot, grabe ka simple ha. Tulo ang piglalao mantang sikat na mga personalidad na maabot ko niyan sa Camarines Sur. O sa tulong iyan, magpangarando ka mo ng saro. O yan ha, grabe ka simple ka yan. Tulo ang mga sikat na personalidad na maabot ko niyan na digdi sa Camarines Sur. Sa tulong iyan, magpangarang ka mo ng saro para manggana ka mo ng Notsibi na package. Kortesiya kan OKP, masiriman kan Cabral, Bicolandia Supermart. May nagkuya na. May nagapod na Mama Olive. Hello, good morning. Hello. Hello po. Opo, iisip po ng kaulay ko. Erica Rose Castillo po. Si Erica Rose Castillo. Garo daraga ka pa, Erica? Iyo po. Kaya daw, sa tanog lang ang busis mo, daraga ka pa. Estudyante o dahil na nagkaklase, Erica? Estudyante po. Anong year mo na, Erica? Grade 8 po. Yan. Bueno, Erica, taga saan ka palan? Bagong Bayan, sir po. Bagong Bayan Sur, Naga City. Ano ang sibag mo, Erica, para gumana kaning Notsibi na package? Anhapot? Manny Pacquiao po. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Thank you. I-claim mo na lang sa imong premyo. Digdi sa OKPM Notsibi na package. Dahil ka naman problema kan sa imong Notsibi na. Ayun po. O yan, Thank sige. you po. O yan. Arog sila kayang kasimple ha. Arog kayang kasimple ang mga hapot. Igwaman mga hapot sa radyong intirong halos pasakitan ng mga paraapod. At kadaklan may gakod ang premyo ay ining premyo digdi palaban. Kaya grabe siya na kasimple kan sa tuwa mga kaputan digdi sa OKFM. Yan, tulong sikat na mga personalidad, namely Catriona Gray, Manny Pacquiao, saka si Senator Gordon sa Rosana sa indong pipilion. Si Dave Doliano asin Irvin Borja ang Riding in Tandem. Pabutan ko ng good morning. Namburan parantabay ta si Mr. Si Sir Rene Gomez. Kana Progress Home, kanaman Camarines Sur, regular na parantabay sa tuyang programa. Retired government employee, si Riman si HPO4, Ernesto Molina, retired, but now, Wonder Boy kan LTO Manila. Yan. Sa kaibata pang mga parantabay, si paring Edmund Ronquillo, dyan sa Marupit, regular na parantabay, kan sa tuyang programa. Si Riman sa iba pang
ang mga parantabay, lalo na si mga nagdadalan sa Facebook Live, pinapaabutan taning good morning. Mahanap buhay naman kita, Ratyan, balik kita sa Riding in Tandem. Bus Jonathan, take it away, Bus Jonathan. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14-in-1+1. Merry ang Christmas, pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14-in-1+1. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang maidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1+1 Herbal Coffee Mix. Kang Rachel, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Padagos ka na Riding in Tandem pag alas 9 anmas sa Maxo na programa with Danny Aureos sa bangon na Banwa na Butyan alas 10:30. Iniman IATF masyadong killjoy. Advice kan IATF ining Interagency Task Force dahil nang iya magpara
Christmas party. Gigikanan pa ngayon kan pag-ulakit kan COVID-19 at durukutan dahil nga maibitaran na durukutan ani ba dyan mayong yaning face mask, mayong face shield tangani makabilo urong na pagkarakanan na taday man pwedeng nagkakarakanan na naka face mask ka pa naka face shield paano ka kain makakan kundi medyo pa pagka-overacting man arog digdi sa OKFM. Napili ming tentative schedule para sa muyang Christmas party sa December 20. Kung isipon ano man ang dapat na ikahadit na aral daw kami mansanan mag-iribanan digdi. Aral daw praparingtaan magkairibanan. Pag Christmas party, kamu mansana o ano man ang kuyan dyan, ano man ang problemang magkaoralakitan. Pero ang mas malala, iyan sa Bulangan. Diyan sa Milaor, ang tao durukutan. May mga face mask, saralaan, pakalapat kuminsan. Yaw na sa kuko. May face shield, naulang siguro, ginigay mong turban ang face shield. Kaya kung isipon, kulang man sa proteksyon. Inamping ang alasta. Duman sa araal daw na mag-iribanan, bawal mag-Christmas party, pero dyan sa mga Bulangan ay taraid ang mga tao, kurawan, nagtitipsikan mga liwoy. Malangan ito may nagsugot na sarusan ng yan mag-positively, urubos nga kita. Ano tama malaman nagbibisita sa mga Bulangan para hilingon ang kamrugtakan kan social distancing o dyan sa mga sugala na yan. Yan, pigang alasta. Bueno po, inabot kita ng oras para magparam sa programa. Salamat na lang ka na sa inyong pagantabay. Arat yan si Danny A. sa mas ma-action na programa. Kariban sa tuwing mga pag-iriba sa luwas. Inipon sinong amigo sa radyo si Dave Baduliano, riding solo pag-aldaw na Sabado. Salamat ka na sa inyong pagantabay. Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Nagraragugno, magkaangkas, Riding in Tandem. naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kay ba sinda David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Basado sa Republic Act 10661, ang bulan na Nobyembre ay yun na ang bulan kang mga kaakian. Ini po si Konsihal Elmer Baldimoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Neni Diasis asin ang gabos na miyembro kang sangguniang panglungsod, nag-iimbitar na magkairiban